nii on. Jumal kutsub, Jumal hoiab, Jumal varustab. Ja see on see, mida Jumal teeb. Ja tegelikult see läheb ka kokku selle üldise sisuga, mida ma siis täna jagan. Kuningate ajast. Tuletan meelde, et siis on jutluste seeria käimas, piibel suurte pintslitõmmetega, eesmärk on võtta läbi see piibli terviklik lugu, nii nagu ta algusest lõpuni läheb. Ja selle kaudu näidata, et piibel ei ole lihtsalt suvalistest raamatutest kokku pandud tekstide kogum, vaid ta jutustab ühte kindlat lugu. Ja nüüd oleme selle looga jõudnud siis nõnda nimetatud kuningate aega. Mis oli eelmise nädala teema? Kes mäletab? Eelmise nädala teema. Kuningas Saul ja kuningas Taavet. Võiks siis öelda, et eelmine nädal oli see kuningate aja algus. Ma teen väikse lühikese kokkuvõtte, millest me siin oleme seni rääkinud. Et Abrahamist alates, kuni siis võiks öelda eelmise nädala teemani, oli laias laastus kaetud 1000 aastat ajalugu. Ja üldine selline ajalooline konsensus on, et Abraham elas ja tegutses umbes 2000 aastat tagasi enne Kristust. Sõltuvalt allikatest. Võib-olla on 1800 aastat, 1900, vahet pole. Ümaralt 2000 aastat enne Kristust. Siis Moosesega seotud sündmused leidsid aset umbes 1500 aastat enne Kristust, jällegi sõltub, mis allikaid sa loed, aga see on see üldine seisukoht, et nii on. Ja siis Taavet ja sellega seotud sündmused, need leidsid aset 1000 aastat enne Kristust. Ja tänane eesmärk on siis läbi võtta periood 1000 aastat enne Kristust kuni 400 enne Kristust. Ja see on iseenesest selline hästi unikaalne periood. Teate miks? Kui te olete Vana Testamenti lugenud, siis tegelikult enamus Vana Testamenti raamatuid pärinevad sellest perioodist. Kuningate raamatud räägivad sellest perioodist, ajaraamat, võiks öelda need prohvetiraamatud, suured prohvetid, väiksed prohvetid, need põlnevad sellest väiksest ajajärgust, see 600 aastat. Esra raamat, Nehemia, Ester, need siis sisuliselt ikkagi üle poole või siis vähemalt pool Vanast Testamendist põlneb sellest 600 aastasest vahemikust. Ja ma leian, et see on sellepärast ka hästi oluline ajajärk, mida mõista ja mida vaadata. Taavetiga tegi Jumal ühe lepingu. Sellest on kirjutatud 2. Saamueli 7. peatükis. Ja see leping, see on tegelikult selline verstapost, millele tuleks piiblis vaadata. Üks oluline verstapost on see esimene lubadus, kus Jumal lubab saata päästja. Kas keegi oskab mulle öelda selle salmi? Tšuke esimene viide. Esimese Moosese 3.15. See on see esimene selline suur viide, et see katkine kord taastatakse, et mingisugune lunastus ja pääste on tulemas. Siis Jumal kutsus Abrahami, tegi Abrahamiga lepingu, lubas, et näed, sinu soo kaudu tuleb maailmale õnnistus. Siis Jumal juhatas sündmused selliselt, et Abrahami pere pääses läbi Joosepi, Iisrael läks selle kaudu Egiptusesse, nad tehti küll orjadeks, aga Jumal tõi nad rahvana välja. Andis neile seaduse, juhatas nad tõotatud maale, Joosua juhtimisel vallutati see maa ja siis tundus, et kõik läheb nagu üles mäge. Ja siis tuli kohtumõistjate aeg ja kõik hakkas alla mäge minema. Nad ei järginud seda seadust, nad tegid pattu ja hakkasid Jumalast aina kaugemale ja kaugemale minema. Ja siis tuli võimule esimene kuningas Saul, kes tegelikult ei tulnud otseselt heas mõttes Jumala tahtes sinna. Et inimesed käisid peale, me tahame olla nagu need ümbritsevad rahvad, me tahame olla nagu ümbritsevad rahvad. Ja panite tähele, Iisrael ütles, et me tahame olla nagu teised, kuigi Jumal ütles, et te peate olema teistsugused. Ja siis Jumal andes piltlikult järgi, ütles, et selge, võtke siis kuningas, aga see pole hea. Pärast Sauli tuli võimule Taavet ja siis Taavetiga tehtigi see leping, millest ma rääkisin. Ja see peaks siis kinnitama Taaveti soo igavese valitsuse. Ja Taaveti soost tuleb siis päästja, Messias, see, kes rajab selle Jumala kuningriigi igavese valitsuse ja taastab templi. Ja Taaveti valitsusega tundus ka, et läheb asjad jälle ülesmäge. Taavet on mees Jumala südame järgi, päris tore poiss, tuleb koljati maha ja siis me loeme Taaveti suurtest pattudest. Ja kui me loeme seda lugu järjest, siis tegelikult on näha, kuidas sellest hetkest alates hakkab kõik jälle allamäge minema. Ja Taavetile sündib siis poeg Saalomon ja Saalomoniga, võiks öelda, hakkabki see kuningate aeg. Õigemini hakkab juba Sauliga, aga piiblis kuningate raamat algab siis Sauliga. Ja Sauli on nimetatud siis kõige targemaks meheks piiblis. Kes on seda kuulnud? Et Sauli on nimetatud kõige targemaks meheks piiblis.
Saalomon, jah, ma ütlesin Saul, kui ma mõtlen, jah, Saalomoni. Saalomoni on nimetatud kõige targemaks meheks piiblis. Ma ei tea, ma ei saa sellega nõustuda, andke andeks. Ta palus küll tarkust Jumalalt, aga Saalomon on niisugune mees, kes alustas hästi ja lõpetas halvasti. Palus tarkust, hakkas templit taastama, ehitama. Ja siis ta võttis endale sadu naisi, no ma ei tea, mitu ämma tal oli, see on ikka hullu maja. Selle kaudu ta tõi endale ebajumala teenistuse sinna Iisraeli kuningriiki. Mehed mõistavad, täpselt. Ta tõi selle kaudu ebajumala teenistust Iisraeli ja see viis jälle riigi allamäge. Ta kehtestas ka orjanduse ja Iisrael hakkas selle all kannatama. Kes oskab mulle öelda, kes tuli pärast Saalomoni võimule? Nii, nüüd on niisugune piibli quiz. Nii, Rehabeam. Ma ei tea, kuidas see õige hääldus on. Rehobeam. Mul on kirjas Rehobeam. Igatahes Rehobeam tuli siis võimule, ta on Saalomoni poeg. Ja tema nagu käis siis Saalomoni jälgedes, ta ka kehtestas maksu, suurendas töökoormaid, aga see viis Iisrael ühe sisemise konfliktini. Nimelt, nendes Iisraeli kuningriigis põhjapoolsed suguharud hakkasid mässama. Nad ütlesid, et ei, me ei lepi sellega, liiga raske kord on juba. Ja kelle võimu juhtimise all nad mässama hakkasid, kes oskab mulle öelda? Jerobeam, huvitavad nimed on siin Vanas Testamendis. Nad hakkasid Jerobeami juhtimise all siis mässama. Ja mis juhtub selle tulemusel? Kodusõda ja Iisrael jaguneb 2. Põhjapoolne kuningriik jääb kandma nime Iisrael ja pealinnaks on, kes teab? Samaaria, Samuel teab. Ja lõunapoolne kuningriik jääb kandma nime Juuda suguharu järgi ja sealne pealinn on Jeruusalemm, täpselt. Ja lõunapoolsesse kuningriiki jääb valitsema Taaveti sugulinn, seda tuleb meeles pidada. Ja kui me loeme kuningate raamatut edasi, siis hakkab tulema selline pendeldamine, et me näeme, et põhjapoolsed kuningad olid sellised, lõunapoolsed kuningad olid sellised. Ja ta teeb sellise ülevaatliku kokkuvõtte. Ütleb, et näed, selline kuningas oli võimul, kas ta oli hea, kas ta oli halb, mis ta tegi. Ja kui me loeme seda lugu terves mõistes, siis see ei ole väga tore lugu, mida lugeda. Enamus kuningaid tegid halba. Põhjapoolses kuningriigis oli 20 kuningat võimul. Mitu neist oli hea? Pakkuge, põhjapoolses kuningriigis, mitu kuningat tegid Jumala silmis head? Mitte ükski, 0. Ja lõunapoolses kuningriigis oli ka 20 kuningat võimul. Mitu seal tegi head siis Jumala silmis? Seal tegi 8. Võt. Et lõunapoolses kuningriigis oli kuningaid, kes said, võiks öelda Jumalalt natuke tunnustust, sellepärast, et nad tegid ka häid asju, aga paraku need reformatsioonid, kui seda nii nimetada saab, need ei alati poolikuks. Ja need järel tulevad kuningad, kes olid ikka issanda silmis halvad, nad hävitasid kogu selle hea ära, mida tehti. Ja sellepärast on see kuningate raamat või see periood aastast 1000 enne Kristust kuni vangipõlveni, mis on ümaralt 600 enne Kristust, see on väga nukker. Me näeme, kuidas Iisrael lihtsalt langeb, läheb kaugemale ja kaugemale ja kaugemale. Ja selle perioodi vältel tulevadki siis mängu prohvetid. Ja kui meie kuuleme sõna prohvet, siis me teame küll, missugune ettekujutus meil on. Meil on ettekujutus mingisugusest tüübist, kellel on pikk habe, tal on sau käes, tal on niisugune pikk rüü ja ta ennustab meile tulevikku. No mingis mõttes väike tõetera on seal sees, aga see ei olnud tegelikult Vana Testamendi prohveti primaarne roll. Lihtsalt tulevikku ennustada, öelda, et näed, siuksed asjad hakkavad sündima. Mis oli Vana Testamendi prohveti primaarne roll? Kutsuda üles rahvast meeleparandusele. Tema meenutas alati Iisraelile seda lepingut, mille nad olid Jumalaga teinud, Siinai kõrbes. Ja ütles, et näed, te tegite Jumalaga lepingu ja te olete seda rikkumas. Kui te nüüd meelt ei paranda, siis tuleb karistus, siis tuleb nuhtlus. Ja siis nad kuulutasid, aga lõppkokkuvõttes rahvas täielikult meelt ei parandanud ja see kulmineerub suure kohtuotsusega. Ja Paabeli kuningriik tuleb, vallutab Iisraeli ära ja nad viiakse siis eksiili, ehk siis meie mõistes vangilaagrisse Siberisse. Nii et me eestlased, me saame natuke samastuda Iisraeliga, meid on ka ära viidud ja osad on tagasi tulnud. Ja see vangis olek, see kestab siis 70 aastat ja tegelikult sellel 70 aastal sellel on oluline tähendus. Ma loeksin selle salmi ette, see on 2. ajaraamatu lõpus täpselt. Üks viimaseid salme.
nii, kellel on nutipiibel, leiab selle koha kiiremini. Teine ajaraamat. Nii, ja siis lõpp. Tegelikult ma loen siit natuke pikemalt. Ma loen siit ajaraamatu 36. peatükist, seal mis 17 alates. Siis tõi ta nende kallale kaldealaste kuninga ja see tappis möögaga nende noored mehed, nende pühas paigas ega andnud armu poisile ega tüdrukule, vanale ega raugale. Issand andis kõik tema kätte. Pange tähele, Jumal andis. Siin on vallutus kirjeldatud. Ja kõik Jumalakoja riistad, suured ja väikesed ja Issandakoja varandused ja kuninga ning tema vürstide varandused, need kõik viis ta Paabelisse. Ja nad põletasid Jumalakoja, kiskusid maha Jeruusalemma müüri, põletasid tulega kõik selle paleed ja hävitasid kõik selle kallid asjad. Ja kes olid möögast üle jäänud, need viis ta Paabelisse vangi ja need said orjadeks temale ja ta poegadele kuni Pärsia kuningriigi valitsuse alguseni. Et läheks täide Issanda sõna Jeremiia suust, kuni maa oli hüvitanud oma pidamata jäetud hingamispäevad. Kõik laastatud olekupäevad olid hingamiseks, kuni 70 aastat sai täis. Iisrael pidi pidama ka aastale, võiks öelda, hingamisaastat. Hingamispäevast me oleme kuulnud, aga hingamisaastast me väga palju pole kuulnud. Ja üks selline seaduse nüanss oli, et iga 7 aasta peab olema maale hingamisaasta. Ära külva midagi, maa puhkab. Ja Iisrael pole kunagi seda täitnud. Ja kui sa vaatad seda ajalooliselt seda aastaarve kokku, arvutad seal kokku, kui palju siis tuleb, et 6, 7 aasta, tuleb 1 ja nii edasi. Ja tulebki 70 aastat täis. Sellest hetkest, kuni nad on oma tõotatud maal, hetkeni, mil nad viiakse välja. Ja sa saad 70 aastat täis. Ehk siis Jumal ütles, et nii, kui teie maale puhkust ei anna, siis mina annan. Plats puhtaks ja 70 aastat nad olid eemal. Ja kui 70 aastat täis sai, siis toodi Iisrael tagasi. Ja pange tähele, kõike seda tegelikult teeb Jumal. Kuningate raamat nii väga ja ka ajaraamat seal paralleelselt kõrval. See õpetab meile tegelikult seda, kuidas Jumal ikkagi valitseb. Sest pidevalt on räägitud, et Jumal teeb, Jumal juhatab seal, Jumal andis selle kohtuotsuse, Jumal annab selle rahva kätte. Ja siis on loo narratiivis kirjeldatud, et näed, üks kuningas tuleb ja vallutab ära. Paabel oli Jumala käest tööriist. Paabeli kuningas oli Jumal oma. Selles mõttes, et Jumal juhatas teda, ma nüüd ei räägi päästval viisil, ma ei tea seda. Ja samamoodi ka see teine kuningas, kes pärast Paabeli esimese kuninga surma võimule tuleb, kuningas Koores. Ma loen siit salmist 22 alates. Aga Pärsia kuninga Koorese esimesel aastal, et läheks täide Issanda sõna Jeremiia suust, äratas Issand Pärsia kuninga Koorese vaimu. Nõnda, et ta laskis kogu oma kuningriigis kuulutada ja ka kirjalikult öelda, nõnda ütleb Koores, Pärsia kuningas, Issand, taevaste Jumal, on andnud mulle kõik kuningriigid maa peal ja tema on mind käskinud ehitada temale koja Juudas olevas Jeruusalemmas. Kes iganes teie hulgast on tema rahvast, sellega olgu Issand, tema Jumal, ja see võib minna. Ja selliselt lõpeb ajaraamat. Suure deklaratsiooniga, et nüüd te võite minna oma maale ja ehitada üles templi. Ma lühidalt kirjeldan ka, et miks on meil piiblis üldse nii kuningate raamat kui ka ajaraamat, sest et kui meie loeme oma piiblit, siis tundub väga veider. Loed kuningate raamatu läbi, saad sellise ülevaate sellest kuningate perioodist ja siis hakkad lugema ajaraamatut. Sa lohistad läbi nende nimed ja mõtled, lõpuks hakkab lugu ka tulema, siis sa loed neid lugusid ja mõtled, no ma juba lugesin neid. Et ajaraamat väga suures osas katab neid sündmusi, mis kuningate raamat. Kriitiline erinevus. Kuningate raamat on kirjutatud kõikide eelduste kohaselt vangipõlve ajal. Ja see eesmärk on näidata seda, miks Iisrael viidi eksiili. Ajaraamat on kirjutatud aastaid pärast vangipõlve. Pärast seda, kui juudid olid tagasi tulnud. Ja ühest küljest on otse kui selline kokkuvõtte juutide ajaloost. Sest et need isikud, kes seal nimetatud on alguses, need on võtmeisikud. Need katavad terve juudi ajaloo. Ja see peaks tärgatama selliseid messiaanlikke ootusi ajaraamat just. Sest et kuningaid ta näitab ka tegelikult heas valguses. Ta näitab neid positiivseid asju, mida need kuningad tegid. Ja see raamat lõpeb sellise suure deklaratsiooniga, et näed, Jumala otsusel te võite minna välja ja ehitada üles oma templi. See peaks näitama, et Jumala tõotused endiselt kehtivad. Jumal pole oma rahvast hüljanud. Sest et kui me mõtleme inimlikult selle virvarri keskel, kus Iisrael läks nii kaugele Jumalast,
Rikkusid seda lepingut igas mõistes. Piisab, et sa loed lihtsalt kuningate raamatut ja sul läheb kohe süda pahaks. Võis kohe eeldada, et Jumal sellise rahvaga küll enam ei tegutse. Tegelikult tegutseb. Ja see ongi see kõige imelisem teadmine, kõige hämmastavam teadmine, et Jumal võib nii ekslike inimestega endiselt tegutseda. Sest ma usun, et igaüks meist võib näha ennast juudina Iisraeli ajaloos. Nii et ajaraamatu eesmärk oli siis selline kokkuvõte teha Iisraeli ajaloost ja anda lootust. Ja kuningate raamatu eesmärk oli näidata, miks Iisrael viidi siis eksiili. Aga juudid tulid lõpuks tagasi ja nendest sündmustest, mis pärast tagasitulekut juhtus, saame lugeda Esra ja Nehemia raamatust. Ja neid raamatuid tuleks ka lugeda koos, sest nad on otse kui üks selline raamat, mis sobib kokku. Ja siin jällegi tekib niisugune teatud efekt, et nüüd lähevad asjad paremaks. Muidugi, me tegime palju pattu seal juudi rahvana, Jumal viis meid minema, aga nüüd me tuleme tagasi. Nüüd me oleme omal maal tagasi, nüüd on lootust ja nüüd me saame hakata ehitama templit ja meelt parandama. Ja tundubki, et lähevad selles suunas need sündmused, sest et Esra leiab käsuõpetuse, kui me loeme Esra raamatut. Ta loeb selle kogu rahvale ette ja mingis mõttes toimubki selline vaimulik uuendamine rahva seas. Nehemia hakkab templit ehitama, see on see asi, mida juudid nii väga tahtsid. Templit taas ehitada ja Nehemia hakkab seda tegema. Ja siis tundub, et nüüd vist nagu hakkavad need jumala tõotused täide minema, et nüüd on lihtsalt vaja messiat oodata. Aga siis me jõuame Nehemia raamatu lõppu ja ma loen teile Nehemia raamatu lõpust Nehemia sellise, mis ta siis on, masetsemine või halin. Nehemia raamat, peatükk 13. Ma loen siit salmist 26 alates lõpuni välja. Eks ole Saalomon, Iisraeli kuningas, selle läbi pattu teinud. Paljude rahvaste hulgas ei olnud tema sarnast kuningat. Ta oli oma Jumalale armas ja Jumal pani tema kuningaks kogu Iisraelile, aga tedagi saatsid võõrama naised pattu tegema. Kas me siis peame kuulama teistki, et teete samasugust suurt pahategu, võttes võõrama naisi ja murdes nõnda meie Jumalale truudust? See üks Nehemia siin heidab selle üle meelt, et juudi mehed olid võõraste naistega abielus. Nad ei olnud nagu juudi rahvusest naise võtnud, nad olid teistest maadest naise võtnud. Üks ülempreester Eliasiibi poja Jojada poegadest oli hooronlase Sanballati väimees, aga ma ajasin ta enese juurest ära. Mu Jumal, pea neid meeles, et nad on rüvetanud preestriametit ning preestrite ja leviitide lepingut. Nõnda ma puhastasin neid kõigest võõrast ja seadsin teenistuskorrad preestritele ja leviitidele, iga ühele tema töö ning puude ja uudse vilja toomiseks määratud ajad. Meenuta mu Jumal seda minu heaks. Panite tähele, ta nagu haletseb, ütleb, et Jumal, ma ju tegin nii nagu peab, näed. Nad tulid sealt võõrad naised, ma ajasin nad minema, ma panin nad oma korda täitma need preestrid. Jumal, hoia vähemalt seda meeles. Ja Nehemia raamat kõikide eelduste kohaselt on viimane Vana testamendi tekst, mis on kirja pandud. Umbes 400 aastat enne Kristust. Ja asjad ei läinud paremaks. Nad olid küll oma tõotatud maal, aga Jumala tõotused polnud realiseerinud. Ehk siis nüüd hakkas 400-aastane ootusaeg. Millal siis need Jumala tõotused lõpuks täituvad? Sest et Esra ja Nehemia tegevus, see ei olnud see. Ja kui me peaksin sõnastama mingisuguse sellise põhilise seisukoha või õpetuse, mida õpetab meile see lugu Esrast ja Nehemiast, see õpetab seda, et kuigi me võime väliselt asju muuta ja teha kõik õigesti, siis ülimalt vajab inimene seda, et ta muutuks sisemiselt. Ja seda kuulutas meile prohvet Esekiel, et inimene vajab sisemist muutust, aga seda nende inimeste tegevuse kaudu paraku ei tulnud. Ja see on selline põgus ülevaade aastast 1000 enne Kristust kuni 400. Kuningate aeg, 70 aastat vangis ja siis paarsada aastat nad olid sealt väljas ja hakkasid taas tegutsema. Aga see küsimus on ikkagi selles, et mida me nendest lugudest õppida saame. Need on nii masendavad lood, näeme palju pattu seal, mida meil nendest õppida on. Ja ma valisin välja ühe sellise loo, sest et nii palju huvitavaid lugusid on siin. Minul isiklikult meeldib Eelia ja Ahabi lugu kuningate raamatus, sest mind on see palju kõnetanud. Ma loen teile kuningas Ahabi kohta väikest kirjeldust, siis võib-olla see aitab sellist kontrasti luua.
kui te tahate kaasa lugeda, siis see on Esimese kuningate raamatus 16. peatükk. Ja ma loen salmist 30. Aga Ahab, Omri poeg, tegi kurja issanda silmis rohkem kui kõik need, kes enne teda olid olnud. Ahab on põhjapoolse kuningriigi kuningas. Kas sellest veel vähe oli, et ta käis Nebati poja Jerobeami pattudes? Ta võttis naiseks Iisebeli, Siidonlaste kuninganna, et Baali tütre ja läks ning teenis Baali ja kummardas teda. Ja ta püstitas Baalile altari, Baali kotta, mille ta Samaariasse oli ehitanud. Ja Ahab valmistas Ašera kuju. Ahab tegi issanda silmis Iisraeli jumala vihastamiseks rohkem kui kõik Iisraeli kuningad, kes enne teda olid olnud. Rohkem kui kõik, kes enne teda olid olnud. Siis ta ei olnud väga tore poiss. Ja seal pärast ka edasi lugedes ilmub pildile Eelia. Ja Jumal ütleb, et kuna Ahab on nii halb mees, vihma ei tule. Ja oli suur põuaeg. Ja siis Ahab valitses enamjaolt sellises põuajas. Ja siin tulevad sellised huvitavad sündmused, kus Eelia teeb mitmeid imesid. Ta võidab ära Baali prohvetid. Ja siis tuleb niisugune mini-ärkamine. Selline suur demonstratsioon sellest, kuidas Iisraeli jumal on elav jumal. No kujutame ette, et me läheme nüüd sinna Vabaduse väljakule Tallinnas ja ütleme Kaljulaidile, et nii, mina demonstreerin teile, et Jeesus on issand. Selgelt. Ja palvetan, et see vabadussammas, ma ei taha Eesti Vabariiki sõimata midagi, et sinna tippu tuleks tuli põlema midagi. No mingi imeline märk. Ja siis tulevad mingisugused muud inimesed, ütlevad, aga meie palvetame oma mis iganes Jumala poole. Ja siis tuleb niisugune võitlus. Ja siis meie Jumal ilmutab ennast, kõik saavad näha seda. Vägev, nii ongi. Ja nii juhtuski seal Eelia loos. Baali prohvetid seal palvetavad seal Baali poole ja ütlevad, noh, tee see ime ära, pane see ohver põlema. Ja siis Eelia seal naerab ja siis Eelia tuleb, palvetab ja tuli korras. Iisraeli Jumal ilmutab ennast ja kõik saavad aru, et nii ongi. Iisraeli Jumal on elav Jumal, tema on tõeline Jumal. Ehk siis niisugune suur võitlus, suur võit. Ja siis saab sellest teada Ahabi naine. Esimese kuningate raamat peatükk 19. Ja Ahab jutustas Iisebelile kõik, mis Eelia oli teinud ja kuidas ta oli möögaga tapnud kõik prohvetid. Siis läkitas Iisebel käskjala Eeliale ütlema, Jumalad tehku minuga ükskõik mida, kui ma homme sel ajal ei tee sinu hingega, nagu sündis kõigi nende hingedega. Sa näed Jumala imesid, sa tead, mida Jumal on teinud. Ja sa ütled, et mind ei huvita, mina tahan ikka oma teed teha. Ja huvitav on see, et miks Iisebel saatis mingi käskjala ütlema Eeliale, näed, kohe homme sa sured, tuleb palgamörver. Kui ta oleks lihtsalt tahtnud Eeliat ära tappa, siis ta oleks kohe võinud palgamörveri saata. See näitab, et ta on üks eriti õel inimene, sest et ta tahab teda esmalt hirmutada ja panna ta kartma ja siis saadab selle mörveri järgi. Ja sellepärast läheb Eelia masendusse. Ta nägi, et jah, okei, väike vaimulik võit oli, aga see pole rahvast ikkagi meeleparandusele viinud, sest valitsus on ikka Jumalast eemal. Ja Eelia tahab ära surra. Nii on. Ta on depressioonis. Ja siis ta siin halab Jumala ees, ravib oma depressiooni väikse söögi ja unega natukene, halab veel Jumala ees, aga peatüki 19 lõpus, kui Jumal ilmub Eeliale, siis ta suhtleb Eeliaga ja ütleb niimoodi. Aga ma jätan Iisraelis üle 7000. Kõik põlved, mis ei ole nõtkunud Baali ees ja kõik suud, mis ei ole teda suudelnud. Sest et Eelia heitis Jumala ette, ütles, et no ma olen ainuke inimene. Näed, kõik prohvetid on ära tapetud, neid oli veel seal ümber. Iisebel tappis kõik ära. Saatis siin inimesed ja löödi maha. Ja ma olen ainuke alles. Mitte keegi ei järgi Jumal sind enam. Ma olin ainukene. Ja Jumal ütleb, et Eelia, natuke valesti oled arvutanud. Ma olen 7000 meest omale hoidnud. Ehk siis mõelge sellisel tumedal ajal kõige kurjem kuningas valitses. Tundub, et mingit meeleparanduse lootust ei ole. Jumal ütleb, et mul on 7000 inimest alles hoitud. Ja ma mõtlen, et see on nii sobiv sõnum ka meile kõigile, sest me paratamatult näeme Eestis ennast sellise vähemusena kristlaskonnana. Ja me mõtleme ka, et me teeme siin asju, me kuulutame, meil on omal sellised evangeelsed suhted, kontaktid, suhtleme inimestega, praktiseerime oma kristlikku pikka meelt, kuidas iganes keegi seda nimetab. Ja me näeme, et ei tule ärkamist. Ma palvetan, ma paastun, ma käin iga pühapäev kirikus.
ma olen iga pühapäev tund aega kirikus, see on meeletult palju. Ma tulen noortekale ka veel ja ikka asjad ei muutu. Jumal, me oleme ainsad alles, mis saab? Ja ma usun, et Jumal lihtsalt naerab selle ülevaatused ja vaatab, et kui te vaid teaksite, mis plaanid mul on. Meie eesmärk on lihtsalt vastu pidada ja olla Jumalal ustavad. Vahet pole, missugune see ümbritsev olukord on. Ja kuigi me võime ka elada sellises sarnases võtmes nagu kuningate ajal, siis meie osa on lihtsalt usaldada ja jääda ustavaks, sest et Jumal viib oma tahet ellu. Isegi sellel mustal perioodil tema oli valitsemas. Jumala plaan oli täies jõus toimimas. Nii et lõppkokkuvõttes Jumal on ikkagi selle maailma valitseja. Inimesed teevad vigu, meie teeme vigu, aga see ei häiri Jumala tahet ja Jumala ülimat eesmärki. Ja terve Vana Testament on üks suur tunnistus sellest, kuidas Jumal viib oma ülimat tahet ellu läbi katkiste, patuste ja puudulike inimeste. Ja selle eest tasub teda väga võimsalt tänada ja kiita. Aamen. Paletame. Jumal, me täname sind, et sina valitsed. Sa viid oma tahet ka ellu, siin ja praegu. Aitäh sulle, et sa valitsed ka Eestimaad. Me palume meie juhtidele tarkust, halasta nende peale. Kingi neile ka selgemat mõistmist ja arvestamist sinuga ja sinu seadusega. Aga aita meil ka kehastada seda seadust veel elavamalt ja olla sulle ustavad siin ja praegu. Aita meil olla ka eeskujudeks teistele inimestele ja armastada üksteist ja selle kaudu näidata maailmale, kui reaalne sa oled ja kuidas sa ikkagi inimest muudad sisemiselt ja mitte ainult väliselt. Me vajame sisemist uuenemist. Aita meil ka siin praegu sisemiselt uueneda. Issand, ma nii ka palun, et need noored siin, nad oleksid avatud sulle. Nad otsiksid sind, nad tahaksid sind ja nad armastaksid sind. Kui neil on mingid mured või raskused, siis aita neil need sinu ette tuua ja lahenda need asjad ära. Aga üle kõige me täname sind, et sinu plaan on kehtimas. Ja selles me usaldame sind. Aamen.